Bryndísi Jakobsdóttur, hún húsfreyja í Danmörku og mun nú ávarpa salinn á dönsku. Tæmur! Jakobsdóttur. Góða aften. Ja. Og hvað sér þú? Þögn í salinn. Þetta þýðir gott kvöld. Þetta gamla herraþjóðin, hún talar svona. Ég held að þessi óvægt að segja það að með þessu lagi þá vann Bjólans